Betari katundung olih Ida Sang Hyang Siwa. Tedun raris Ida ring jagat kala Déwa Ratu Agung. Wiakti kadi kayis-yis kayun Idané, kajengah-jengah kayun Idané. Saking jengah pakayunan Idané punika, mawastu né mangkin metu pakayunan Idané, jaga ngardi roh, ngardi gering sadaging jagaté. Ya. Napi awanan Ida ngawi gering, duaning mapikayun mangda gelis Ida ngamolihang sané kabaos ajengan utawi Ida dadakan. Yén sané saratang Ida, sakancaning sané marupa manusa, mangda pramangkin ngemasin mati, marupa ia bangké matah, nika sané pacang kadadak. Iya. Iya. Né mangkin raris Ida ngawitin ngilang pikayun, nglarang pangrana sikan. Inggih punika sané tiga, bayu, sabda, katekan Ida, katunggiling. Panca Durga kagelaran. Dikalaning sampun mrasidayang Ida ngilang bayu sabda idep Idané. Alirika metu raris kayun Idané sané mageng nglarang panca durgané mangkin Ida Hyang Bima. Lenda wongingané. Tan sida, tan sida kita anadah anginem wong rare. Nuli ida ngundang, ngundang. Ah, né mangkin ngawitin raris anggan Idané. Nglarang minakadi pangundang, ngundang ring sajeroning prajurit désa. Sang Panca Durga Kinasti. Magelar antuk nglarang inggih punika sané kabaos Panca Durga. Nika sané Kastungga. Yéh Sang Sri Durga Déwi. Yén pangundang Idané, Hyang Nini Sri Durga Déwi, I Déwa. Maring purwa jenak Déwa, Déwa Sri Durga. Sing ada lén ané jenek aluh maring kami, maring purwa désa genah I Déwané. Hyang Iswara Déwa Danda. Asung Kerta Wara Nugraha. Ida Hyang Iswara, kapin ngragan I Déwa. Kita manji. Isubané sida nyén I Déwa mamolihang wara nugraha Hyang Iswara. Ah, ngranjing I Déwa ngranjing. Ring toya lan sarwa boga. Ah. Ngranjing I Déwa ring sakancaning toya. Ngranjing I Déwa ring sakancaning ajeng-ajengan ané marupa boga paduka.